Ni 31nak. Rawlkhawm ding a tam, a ṭuantu an mal. Luk bung 10 cang 1 ihsin cang 2. Cuih hnuah Bawipa in midang 72 a hril ih amah fehnak ding khuapi le hmun kip ah khan pahnih pahnih in a rak thlah sung. An hnenah cun, "Rawlkhawm ding a tam zet nain a khawmtu ding an malte a si. Curuangah rawlkhawmtu ding tam sinsin a thlahnak dingah lo neitu hnenah thlacam uh. A hlo cuahco reromi minung pawl an tam tuk. Ram tampi, miphun tampi, Thuthang ṭha thei hrih lo ramthim pawl cu 1040 window ram tiin kan ko. Cuih ram pawl ah Pathian Thuthang ṭha sim dingin a ṭuan, a feh duhtu cu malte lawng an si. Pathian nih fehsuak dingah nangmah a lo ko tikah mangbang hlah aw. Kan zaten amah thupek ṭuantu ding kan si. Kanmah lawng kan ṭuan ding a si lo. Pathian nih mi 72 a thlah. Midang thawn Pathian hnaṭuan tlang dingah ṭuanvo a lo pek. Kan thlacamnak, kan hnaṭuannak cu a lak a si dah lo ding. Mitthli tlak tiang ih thlacamtu cu kan lungawi tlang leh ding a si. Thlacamnak cat bang loin na siaherhmi mi pakhat hrang le a hlomi pawl hrangah hnaṭuantu tampi fehsuak sin dingah thlacam aw.